Hai no hai belai kheno wana ma sincha kirima sincha kokuma phaisok pakya sinoro dole hangkor bai khobjak SK para long trai ni kasaro tarabon chora national highway route mia horo selengta bazaro super star naye nogo kifili phai tongmani jorago otu mal khula harpati mani bai sabuk ni lang ari tungo tabuk sawi maya ko mono thani nai bodolok seri nai tungo Tarabon chorao je khoroksa siklijak lama national route klai je mangko thiman mane abo ni nitam klai ani busata abo boro thange amo hayeng mane klai mela naina hinai phaiman da jong ta thang hin mane jin bolaya phaigang kai obo daiba bono kaisa narugoi charjona boro phaimani bono kaisa narugoi amte hai khayo bokro ro phati rogoi joto bukai khata bugui muthai jaka boro mela tong mane program mela to ang saimaya boro khorok busuk tong mane gari ho to bono kaisa hinai se sago daiba kaisa bo kaisa hinai o mal khung chalok nai ni driver khai tamjat katal ta sin boro chini borok bini kami khe boro min kameng khe oro gagra sora hinjago mung da saiman mung bini mung to ang saimaya nini sajak ni mung khai ani sajong ni mung kai ungko debokoina tripura kami parani mung চন্দ্রমণি পাড়া bo bisibe khobjak বলরাম dole district ni bising khobjak na hengke tabu bini mangko thei norok boro tukha বেনে মাংস তা ওর হাসপাতালে তো বখাতা পোস্টমর্টম খাইনা হিনাই posto bini je mangko thei man jagao ps ni borok sora soikya अब तो आं साइमाया ताबक से आं फायंखाय बनर तो बगै पायै सां सफैयर tabuk je bini gari o thangai gari bai accident mane o driver bo le tabuk boro बनरम खा हिनो थानागो हिनो बन romjak khna रमजा खा हिनो nongkhai a theinai ni tam klai आं बुमाता mungkhai नायनि बुमा chini mung आनि बुमुंखाय खन्दन बसिते परा tabu omo bo jaga phai jak norok बनु हासपाताल ता bono post madam khlanya tujak da आव belekhan hambai tarabon chorao auto malkhung accident ngai horoksa bukhok je langma somani a incident o nini mung nei tak salai tong nung da o auto salok nai nini mung tamo Malam cantik kan. bahai ke tamung ha kisa sai khna gari Ang cycle nendo yang ini dia hotar ke pickup thamai tongo. Sare tinta sare dige omono. Angge thanga ang diman dekha diman bor diman mani ya. Mana ang diman dui batin bana rini da ke diman mani ya. Angge pura full la jaga kita puasa kleja. Angge puasa kleja ke bor hotar ke ang man tak jana kire angge pura gar bekan no sutel le kamu. sabo hotar kai phai O pickup deba. nini gari bisingo khorok busuk borok tongmani Kaisa no. bo saisung da je langma sonai bukhuk bo saisung de Bosa. boro thangi phaiman norok Ha? boro thanglai phaimani Pura gar bekan family sorry. bo jagao Sorry jao. aro lamao jokhon accident nungphuru nang bono yakarei boro khari thangka Yang ada thama ang pas-pasan borno ringi nih ya, kaisa bahasa liya. Anu bahasa pikir bahasa ang nizuna silia stress songja dang. Or saya prai 20% minit hai matong tha. Dari bising angku. Angka urus ukti mana bahasa boy naik ya. Bahasa nema saya. Anu bahasa kaisa khali ya, hotar mane ukti ke bahasa boy. Naiman saya, bono pra stress ke nunggu. nini mung tamo Ha? nini mung Kolam santri. kami khe Joy rabbar. bo bisibe khobjak Abo tamo. bo bisi bo edisi village de khobjak Ini di sini. dole hangkor na Betul.